Good morning, friends. Myself, Professor Dhaval Chandrana, and we are continue on unit number 7 of Database Management System subject known as Transaction Processing. As previously, we will discuss a different types of locking based protocol, or we can say is that in a concept of database, we are using a log based transaction process. In this previous lecture, we will discuss two different concepts through which we can reduce the waste of time which is wasting in a recoverable schedule. So guys, as a previous lecture we will discuss the two different log, and today we will discuss some of the interesting things which we are just list out in our previous lecture. So guys, we will start with the strict two-phase locking protocol, rigorous two-phase locking protocol, conservation two-phase locking protocol, and then after we are studying timestamp based protocol. As previously, we will just list out the three different two-phase locking protocol. In a previous lecture, we will discuss what is two-phase locking protocol and how it's work. So now we will discuss three different types of two-phase locking protocol, and last one, it is known as timestamp based protocol. So before we will start with the two-phase locking protocol, we just discuss the advantage and disadvantage of two-phase locking protocol. So start with the advantage. The first advantage is says that the two-phase locking protocol ensures a conflict serializability, considers any transactions. Means as we know that what is a two-phase locking protocol, there are two different phase known as growing phase and a shrinking phase. If user are on a growing phase, then they can just define a lock, means they can't release any of the lock which is part of a current transactions. And what are the shrinking phase? In a particular shrinking phase, the user release the lock, they can't provide any kind of request for the providing locking. So in the case that if you are performing two-phase locking with a serializability schedule, means your transaction is ensured with the conflict serializability. So if you are remove the conflict serializability in your schedule, then you can easily find out the exact result which is required for the end of transactions. What was the second advantage? A second advantage says that the point in the schedules where the transaction has obtained its final lock, it's called as lock point of the transactions. As my previous lecture defined, we will just take one example of transactions A and transactions B with a two different account. So in this particular example, if you just remember that we first read account number A, then we just debited 50 rupees. Before performing any of the transaction on any data item sets, we just provide a lock. And end of transaction, if we are writing final update on a data set, or we can say a particular data sets, then we just release this lock. So it is the advantage of two-phase locking protocol. Now the third one, third transactions can be ordered according to the lock points. This ordering is a serializability ordering for the transactions. Means what was the third advantage? જે પણ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ પરફોર્મ થયા છે એ બધા જ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ સિરિયલાઇઝેબિલિટી પરફોર્મ કરવાના છે, અને એ દરેક સિરિયલાઇઝેબિલિટી શેડ્યુલના બેઝ ઉપર તમારે લોક ડિફાઇન કરવાનું છે, જેનાથી રિકવરેબલ શેડ્યુલ અથવા તો કાસ્કેડલેસ શેડ્યુલ ડિફાઇન થઈ જશે. એન્ડ વોટ ઇઝ અ કાસ્કેડલેસ શેડ્યુલ? વી નો વેરી વેલ, because if your transaction is based on a cascade, then there are the lots of time to waste for recoverable schedule, or we can say recall the all the failures before we are performing the any of the transactions. So if you guys perform your transactions, your schedule with help of two-phase locking protocol, then your transaction is based on a serializability. What is the disadvantage? A two-phase locking does not ensure a freedom from a deadlock. As a last lecture, we just stop in our previous lecture on this note that there are the different points we just aboving when we are using a two-phase locking. આપણો પ્રીવિયસ લેક્ચર આપણે અહીંયા સ્ટોપ કર્યો હતો કે જ્યારે આપણે ટુ ફેસ લોકિંગ પરફોર્મ કરીએ છીએ ત્યારે સમ ઓફ ધ ડિસએડવાન્ટેજ છે લાઈક અ ડેડલોક. મીન્સ જો કોઈ યુઝર્સ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ કમ્પ્લીટ થઈ જાય પછી જો લોકને રિલીઝ નથી કરતું, તો અનધર યુઝર્સ એટલે કે બીજા યુઝર્સ એ પર્ટિક્યુલર ડેટા આઇટમ સેટ્સ ઉપર
કોઈ પણ ઓપરેશન્સ પરફોર્મ કરી શકશે નહીં. સો ઇટ ઇઝ નથિંગ બટ a disadvantage of two-phase locking protocol. And why this thing is happening? Because there are the two mode, shared mode and a exclusive mode. Shared mode માં શું થશે? Share mode માં ડેટા ને તમે રીડ કરાવી શકશો, રાઇટ પરફોર્મ નહીં થાય. એન્ડ એક્સક્લુઝિવ મોડમાં નો કોઈ ડેટાબેઝ ને તમે રીડ કરી શકશો, નહીં કે તમે ડેટાબેઝ ને રાઇટ પરફોર્મ કરી શકશો. ટીલ જ્યાં સુધી એ યુઝર્સ એ પર્ટિક્યુલર ડેટા આઇટમ સેટ્સ ને અનલોક નહીં કરે ત્યાં સુધી. So it is one of the first disadvantage to define if you are using a two-phase locking does not ensure the freedom from the deadlock. Maybe it's happened or maybe it's not. Second one, a cascading rollback may occur under the two-phase locking, means a strict two-phase locking protocol and the rigorous two-phase locking protocol. As we know that what is a cascade rollback, if some of the dependent transactions fail or maybe parents transactions fail, then we want to recall all the transactions which should be performed directly or indirectly with help of failures. So it is nothing but the cascade rollback which we are seeing in our previous lecture. So આપણે જેટલા પણ cascade rollback define કર્યા છે એમાંથી two phase locking ના ત્રણ type છે, strict two phase, rigorous two phase. So એ બે phase ની અંદર cascade rollback થવાના chances છે. So now guys we will just go through the start with the first phase of two-phase locking protocol. It is nothing but a strict two-phase locking protocol. This requires that in addition to the lock being two-phase, all exclusive locks held by the transactions be released until after the transactions commits. So the first line says that whatever transactions perform on a particular schedule, you just mention all the locking with exclusive mode. Means another user can't perform any of the transaction within this particular data item sets. શું કરવાનું છે? સ્ટ્રિક્ટ ટુ ફેસ લોકિંગમાં જેટલા પણ તમે લોક ડિફાઇન કરો છો બિફોર ટ્રાન્ઝેક્શન્સ એ બધા જ લોક એક્સક્લુઝિવ મોડ રાખવાના છે, નહીં કે શેર્ડ લોક. એનાથી શું બેનિફિટ થશે કે જેટલા પણ તમે લોક ડિફાઇન કર્યા છે એ દરેક ડેટા લોક્સની અંદર, દરેક ડેટા આઇટમની સેટની અંદર એ પર્ટિક્યુલર યુઝર્સ જ યુઝ કરી શકશે. બીજો કોઈ યુઝર્સ એ ડેટા આઇટમ સેટ્સને રીડ કે રાઇટ પરફોર્મ નહીં કરી શકે until after the transactions commits. What is commit? We know that we want to save our transaction on a permanent base on a database. At that time we are performing committed. Following a strict two-phase ensures that our schedule is, first one is recoverable and second one is cascadeless. Now guys I will not go into the depth what is a recoverable schedule and what is cascadeless schedule. If you have following doubt regarding any of the points, please refer my previous video because we will discuss on a depth with the example. Hence it is give up the freedom from the cascading aborts which was still in a basic two-phase lock, and moreover guaranteed a strict schedule but still deadlock are possible. Means if we are performing a true phase locking protocol, then they can provide a cascading abort which is still in a basic two-phase locking protocol. Means if you are performing a basic two-phase locking, then maybe it's possible that your transactions or a schedule may be a cascadeless. But if you are performing a two-phase locking, then they can directly provide the advanced level of security against a cascading abort. What is abort? If some of the parents transactions, they can abort the transaction with failures or maybe some human errors, then all the transactions should be aborted. So if you are performing a two-phase locking, maybe a cascade aborts will be there. But if you are performing a strict two-phase locking, then it should be free according to the cascading abort. And moreover, they are not providing a guarantee against a deadlock. Means a deadlock is still there if you are using a strict two-phase locking protocol. Last paragraph में એવું કહેવામાં આવે છે કે જો તમે strict two-phase locking protocol perform કરો છો on basis of schedule on a transactions, then તમે બધા જ transactions cascading abort થી free થઈ જાશો. Means જો તમે simple two-phase locking protocol perform કરો છો તો ત્યાં maybe cascadeless schedule માં પણ cascading abort disadvantage તરીકે use થાય છે. So if you are performing some another advanced level, then you are using with the
two-phase locking protocol with a strict two-phase lock. But still હજી એક disadvantage available છે. If you are using a two-phase locking, it's known as a deadlock. So now we want to try to remove as much as possible that if you are performing any of the transaction, then it must be remove the deadlock, because if a deadlock is generated in any of the transactions, they are wasting of time as well as they are not providing a conflict serializability. Now we see a second types of two-phase locking protocol. It is nothing but a rigorous two-phase locking. This requires that additional to the lock being two-phase, all exclusive and a shared locks held by the transactions be released until after the transactions commit. Means in a previous note, if we are using a two-phase locking protocol, then we are just providing a locking on note of exclusive lock, not on a shared lock. But now if we are performing a rigorous two-phase locking protocol, then they may be provide all the lock which we are discussing previously based on a two-phase locking. First one is exclusive and second one is shared lock. So whenever we are performing or whenever selecting a rigorous two-phase locking, they provide both the locks as a requirement of users exclusive lock and shared lock before they are providing a transactions commit. Following rigorous two-phase locking ensures that our schedule is recoverable as well as cascade-less. Means if you are using a two-phase locking protocol with help of schedule or transactions, then they are ensures that your transaction is recoverable as well as cascade-less. ફરી વખત રિપીટ કરી દઉં છું. The require that additions to the lock begin means તમે કોઈ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ પરફોર્મ કરો છો એ પહેલા તમે બંને લોક ડિફાઇન કરી શકો છો, એક્સક્લુઝિવ લોક and shared lock as per the user's requirement. As previously we see that in a strict two-phase lock તમે ખાલી એક જ લોક ડિફાઇન કરી શકો છો, એક્સક્લુઝિવ લોક, એટલે જ એને સ્ટ્રિક્ટ two-phase લોક કીધું છે. બટ અહીંયા યુઝરની રિક્વાયરમેન્ટ પ્રમાણે તે લોક ડિફાઇન કરી શકે છે, મે બી એક્સક્લુઝિવ મે બી શેર્ડ. બટ લોક ક્યારે ડિફાઇન કરવાના છે અથવા તો લોક રિલીઝ ક્યારે કરવાનું છે? લોક ડિફાઇન કરવાના છે ટ્રાન્ઝેક્શન સ્ટાર્ટ થાય પહેલાં, અને લોક રિલીઝ ક્યારે કરવાના છે? આફ્ટર ટ્રાન્ઝેક્શન્સ કમિટ. મીન્સ કમ્પ્લીટ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ થઈ જાય, યુઝર કમિટ પરફોર્મ કરી દે, કમિટ મીન્સ ડેટાબેઝમાં ફાઇનલ ડેટા રાઇટ પરફોર્મ કરી દે, પછી તમે લોકને રિલીઝ કરવાનું છે. એન્ડ જો તમે રિગોરિયસ two-phase locking પરફોર્મ કરો છો તો તમે ઇન્શ્યોર્સ છો અથવા તો તમે ગેરંટીડથી કહી શકો છો કે તમારું ટ્રાન્ઝેક્શન રિકવરેબલ છે as well as cascade-less છે. Hence, it gives us a freedom from the cascading abort which was still there in a basic two-phase lock, and moreover guaranteed a strict schedule, but still deadlock are possible. Now in this case also there are some possible case about the deadlock. So on a second note or a second type of two-phase locking, they are providing a guarantee against a cascading abort, but they can't provide guarantee against the deadlock. Note the difference between strict two-phase lock and rigorous two-phase lock is that rigorous is a more restrictive. It's require both the exclusive and shared lock to be held until after the transactions commits, and this is what make the implementations of rigorous two-phase more easy. So in an example point of view, I will just mention the last paragraph. If someone asks on an exam, what is the difference between two-phase lock, or we can say a strict two-phase lock and rigorous two-phase lock, then you just remember the last line. We can say easily is that after completions of study about a strict two-phase and rigorous two-phase lock, first difference is that in a strict two-phase locking, we just provide an exclusive lock. In a rigorous, we can apply both the locks, exclusive and shared lock, as per the requirement. So it is the first difference. Second difference, it is very easy compared to apply a strict two-phase lock with a rigorous two-phase lock. And what is the third? They can provide all the transactions performing after they provide a releasing lock, means after the transactions commit. So in a previous, we can say strict two-phase lock, they can provide a commit before locking, and in a particular rigorous, they can release a lock after the transactions commit. So guys, it is the three difference which should be easily identified with help of
different two slides which we are studying in this lecture. What is a true strict two-phase locking and what is a rigorous two-phase locking, and what was the difference between them. Now we study a third types of two-phase locking. It is known as a conservative two-phase locking. Static two-phase lock. This protocol requires the transactions to lock all the items it access before the transactions begin, executing by the pre-declaring its read sets and a write set. Means a static two-phase lock means a normal two-phase lock. This protocol requires the transactions to lock all the item, means જેટલા ડેટા આઇટમ સેટ્સ તમારે યુઝ કરવાના છે એ બધા ડેટા આઇટમને લોક કરવાનું છે. ઇટ એક્સેસ બિફોર ધ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ બિગિન. મીન્સ ટ્રાન્ઝેક્શન સ્ટાર્ટ થતા પહેલાં આપણને ખબર હોવી જોઈએ કે આપણે આ પર્ટિક્યુલર ટ્રાન્ઝેક્શન્સ પરફોર્મ કરવા માટે કયા ડેટા આઇટમ સેટ્સની રિક્વાયરમેન્ટ હશે. તો ટ્રાન્ઝેક્શન્સ થયા પહેલાં અથવા તો ટ્રાન્ઝેક્શન સ્ટાર્ટ થતા પહેલાં તમારે એ દરેક ટ્રાન્ઝેક્શન્સના ડેટા આઇટમ સેટ્સને લોક કરી દેવાના છે. ઇટ ઇન કન્સેપ્ટ ઓફ સ્ટેટિક ટુ ફેસ લોક. If any of the pre-declarations item needed cannot be locked, the transaction does not lock any of the items. Instead, it wait until the items are available for the locking. Means in this particular case, if you are not remember that if you are locked these particular data item sets or not, then there you want to wait until you are not locking all the data item set which is required in particular transactions. Means દરેક ટ્રાન્ઝેક્શન્સમાં તમારે ફર્સ્ટ એ આઈડેન્ટિફાઈ કરવાનું છે કે કયા ડેટા આઇટમ સેટ્સની રિક્વાયરમેન્ટ હશે. એ દરેક ડેટા આઇટમ સેટ્સને તમારે લોકિંગ ડિફાઇન કરવાનું છે. જો તમે લોકિંગ ડિફાઇન નહીં કરો તો શું થશે, જ્યાં સુધી તમે લોક ડિફાઇન નથી કરતા ત્યાં સુધી તમારે વેઇટ કરવા પડશે અને તમારું ટ્રાન્ઝેક્શન સ્ટાર્ટ નહીં થાય. ઇટ ઇઝ પાર્ટ ઓફ સ્ટેટિક ટુ ફેસ લોકિંગ. નાઉ વોટ ઇઝ અ કન્ઝર્વેટિવ ટુ ફેસ લોક? Is a deadlock free, guys, which we are found in last previous 3 to 4 slides where we getting a deadlock free transactions. So guys, it is the finally available in a conservations two phase locking. So conservation two phase locking is a deadlock free and but it does not ensure a strict schedule, or we can say more about this here. However, it is difficult to use in the practice because of need to pre-declaration the read set and the write set, which is not possible in many situations. In this practice, the most popular variations of two-phase lock is a strict two-phase lock. So in short, we can say that conservative two-phase locking is a deadlock free, but it is not possible due to preparing a read and write state before performing any of the transactions. So in a second note or a second paragraph આપણે એવું કહી શકીએ કે કન્ઝર્વેટિવ ટુ ફેસ લોકિંગ છે એ ડેડલોક ફ્રી છે, બટ એ પ્રેક્ટિકલી ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવું ઘણી બધી સિચ્યુએશન્સમાં પોસિબલ નથી. બિકોઝ એઝ અ ફર્સ્ટ પેરેગ્રાફ ડિક્લેર દેટ જેટલા પણ ટ્રાન્ઝેક્શન્સમાં રીડ અને રાઇટ સેટ ઓપરેશન્સ થવાના છે એ પર્ટિક્યુલર દરેક આઇટમ સેટ્સને ટ્રાન્ઝેક્શન સ્ટાર્ટ થતાં પહેલાં તમારે લોક ડિફાઇન કરી દેવાના છે. મે બી ઘણી બધી સિચ્યુએશન્સમાં આપણને પ્રી ડિફાઇનેડ ખબર ન હોય કે કયા ટ્રાન્ઝેક્શન્સ અથવા તો પર્ટિક્યુલર ટ્રાન્ઝેક્શન્સમાં કયા ડેટા આઇટમ સેટ્સની રિક્વાયરમેન્ટ હશે. સમ ઓફ ધ સિચ્યુએશન મે બી પોસિબલ, બટ સમહાઉ વી નોટ define a surety against all the scheduled transactions may be work on a conservative two-phase locking. So guys, it is the three different types which we are studying based on a two-phase locking. First one is a strict two-phase lock. Second one is recoverability two-phase locking, and the third one it is a conservative two-phase locking. A second, it is known as a types which we are studying based on a strict two-phase locking, but it is a rigorous two-phase locking. And what was the difference as we discussed in a previous slide? And if you are comparing all the three two-phase locking, then at my point of view, it is the best way to define a two-phase locking with help of strict two-phase lock. It is the best way to implementation, as well as they provide a conflict serializability against a recoverable and a cascadeless schedule. So
So I hope you are clear what are the three different types and how they implemented with the three different rules which we are seeing in our previous as well as a current video. Now we go on to the another type of locking known as a conservative two-phase locking. What is a conservative? The Venn diagram below shows the classifications of schedule which is rigorous and strict, which we discussed in previous one. The universe representations the schedule which can be serializable and as a two-phase locking. Now as the diagram suggests, and it is can also be logically conducted, if a schedule is rigorous then it is a strict, because we know that what are the difference between strict and rigorous. In a concept of strict we just apply a exclusive lock, but in a rigorous we can apply maybe exclusive or maybe a share as per the requirement. So we can directly says that if you are performing rigorous then it is a strict, directly says. We can also think in another way that say we put a restrictions on a schedule which make it strict, adding another to list of restricted make it rigorous. Take a moment to again analyze the diagram and you will definitely get it. Means all the three type of two-phase locking we just identify with help of this diagram. First one is strict, second one is rigorous, and third one is conservative. Now we just see the diagram. U is equal to sets of two-phase schedule. On a notes on a particular diagram we can easily say that if your transaction is part of an under circle then it's become a rigorous two-phase locking, means it's more strict compared with the static two-phase locking. Or we can say that if your transactions become rigorous then your transaction may not be known as a strict two-phase locking, but if your transactions become a strict two-phase locking then your transaction must be in a rigorous manner. So it is the way that we study a two different concepts with help of different example. And I think you are clear, or I just give you the brief idea about what are the three different types and how it should be practically implemented in a day-to-day life. I just defined that. I hope you are enjoy this video lecture, and now we will study a different type which we have studied in our previous lecture. There are the two different concepts about a conflict serializability, again a locking based protocol and timestamp based protocol. So guys, we will complete our first phase of locking based protocol, and now we are studying timestamp based protocol. First we study a brief introduction about timestamp based protocol. A name itself suggests that timestamp based protocol ensures the serializability because it is our main goal of transactions. It select an ordering amount transaction in advance using the timestamp. Timestamp is nothing but the particular session through which that particular transaction is completed. Each transaction in the system, a unique fixed timestamp is associated. It is denoted by TS transactions. Means જ્યારે આપણે particular time stamp define કરવો છે particular transactions ઉપર, તો આપણે શું કરવાનું છે? time stamp define કરવાનો છે based on TS, and કયા transactions ને આપણે time stamp define કરવો છે એ particular round bracket ની અંદર define કરવાનું છે. If a transactions TI has been assigned a timestamp TSTI, or we can say TSI, and a new transactions TJ enter the system, then TSTI less than TSTJ, because TI સૌથી પહેલા અસાઇન થયો છે એટલે આપણે સૌથી પહેલા એને અસાઇન કરતું ટાઈમસ્ટેમ્પ. હવે જો એ પર્ટિક્યુલર ટાઈમ સ્લોટમાં જો કોઈ નવું ટ્રાન્ઝેક્શન્સ ડિફાઇન થાય છે TJ, તો એ ઓલવેઝ ગ્રેટર દેન હશે કમ્પેર ટુ ધ TI, કેમ કે જે ફર્સ્ટ આવ્યું હશે એનો ટાઈમસ્ટેમ્પ કમ્પેર ટુ સેકન્ડ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ આવતું હશે એનો ટાઈમસ્ટેમ્પ હાઈએસ્ટ હશે. મીન્સ ઇન first out case. Two methods are used for implementing timestamp. As previously we see, there are the locking concept with the three different types known as a strict two-phase locking, second one is rigorous two-phase locking, and the third one is nothing but the conservative two-phase locking. Now in a timestamp protocol there are two different methods. First one is use the value of the system clock
as a timestamp means it is a part of our computer system which is available on the right side of corner. And a second, use a logical counter. What is the logical counter? It is nothing but the user defined functionality for a particular transactions or for particular schedule. So guys, there are the two different things which we are studying in the concept of timestamp based protocol. Now we are going to the first case. To implement this schedule, two timestamps are associated with each other data item known as queue. Because there are the two different transactions, then we require to define a timestamp based or locking based techniques. First one, there are the two different cases. In a previous way, I will just remind you that there are the locking based protocol and there are the two different types of lock, shared locks and exclusive lock. In a timestamp based protocol, there are the two different timestamp, read timestamp and write timestamp. First we are going to the write timestamp, W timestamp. Denote the largest timestamp of any transaction that executed write successfully. Means if your transaction as defined a W means they are performing a write operations on a particular data item sets. And what about R timestamp? Denote the largest timestamp of any transactions that read successfully. So locking base જ્યારે આપણે પરફોર્મ કર્યું ત્યારે બે ટાઈપના લોક સ્ટડી કર્યા હતા. કયા કયા લોકિંગ્સ હતા? ફર્સ્ટ વન ઇઝ એક્સક્લુઝિવ લોક એન્ડ સેકન્ડ વન ઇઝ શેર્ડ લોક. અને એના બે ટાઈપ હતા, ગ્રોઈંગ ફેસ અને સિંકિંગ ફેસ. જ્યારે આપણે ટાઈમસ્ટેમ્પ બેઝ પ્રોટોકોલ સ્ટડી કરીએ છીએ ત્યારે પણ બે ટાઈપ્સના ટાઈમસ્ટેમ્પ અવેલેબલ છે, ડબલ્યુ ટાઈમસ્ટેમ્પ અને આર ટાઈમસ્ટેમ્પ. વોટ ઇઝ ડબલ્યુ ટાઈમસ્ટેમ્પ? જ્યારે કોઈ પર્ટિક્યુલર ટ્રાન્ઝેક્શન્સ રાઇટ ઓપરેશન્સ પરફોર્મ કરતું હોય કોઈ ડેટા આઇટમ સેટ્સ ઉપર ત્યારે પર્ટિક્યુલર ટાઈમ સ્ટેમ્પને એટલે પર્ટિક્યુલર સેશન્સ ઓફ ટાઈમને આપણે શું કહેવાનું છે? ડબલ્યુ ટાઈમ સ્ટેમ્પ. અને જો કોઈ ટ્રાન્ઝેક્શન્સની અંદર પર્ટિક્યુલર ટ્રાન્ઝેક્શન્સ રીડ ઓપરેશન્સ થતું હોય કોઈ પર્ટિક્યુલર ડેટા આઇટમ સેટ્સને તો એ જેટલા ટાઈમ સુધી પરફોર્મ થાય છે એટલા ટાઈમને આપણે શું કહેવાનું છે? આર ટાઈમ સ્ટેમ્પ. આઈ થિંક હવે તમને સમજાઈ ગયું હશે વોટ ઇઝ ડબલ્યુ ટાઈમ સ્ટેમ્પ એન્ડ R timestamp. These timestamps are updated whenever a new read or a write queue instruction is executed. Because if we take an example that your transactions begin with the 10:10 AM, some of the operations perform like read operation and write operations perform, then the time is going on. Means after completions of successful write, they are updating some of the time. Then a second operation is performed. After completed a successful read operation, they are performing some additional time. So it is the way that a read and write timestamp is implemented. The timestamp ordering protocol ensures that any conflict read and write operation are executed in a timestamp order. Means your timestamp ordering protocol ensures that any conflict read and write. Why we just mention a conflict read write operations? Because we know that what is a conflict serializability. I will just remind you that there are the two different transactions must be there. In one of the transactions there are write operations and in both the transactions they have performed a same data item sets. So it is nothing but the conflict serializability. First, suppose that a transaction TI issues a read request. હવે આપણે કન્ડિશન્સ જોઈએ છીએ. કઈ કન્ડિશન્સમાં આપણે એવું કહી શકીએ કે ઇટ ઇઝ અ કન્ફ્લિક્ટ રીડ એન્ડ રાઇટ ઓપરેશન્સ આર પરફોર્મ ઓન અ બેઝ ઓન ટાઈમ સ્ટેમ્પ. સો સૌથી પહેલાં કઈ રિક્વેસ્ટ આવે છે? એવું એઝ્યુમ કરી લો કે ટીઆઈ સૌથી પહેલાં એટલે કે T1 એક ટ્રાન્ઝેક્શન્સ છે એમાં સૌથી પહેલાં રીડ રિક્વેસ્ટ પરફોર્મ થાય છે ઓન અ ક્યુ ડેટા સેટ. નાઉ વી જસ્ટ પ્રોવાઇડ થ્રી ડિફરન્ટ કન્ડિશન્સ. ફર્સ્ટ, ઇફ અ TS કોઈ પણ એક ટ્રાન્ઝેક્શન શેડ્યુલ એનું કોઈ એક ટ્રાન્ઝેક્શન TI is less than a W timestamp of Q, then TI need a value of Q that was already overwritten. Hence a read operation is rejected and TI is rollback. I will just give brief idea about what is the first condition. હું જસ્ટ એક્સપ્લેન કરું છું કે જો એક શેડ્યુલમાં
આપણે જેમ ટીઆઈ ડિફાઇન કર્યું અને જો એ રીડ રિક્વેસ્ટ ઇસ્યુ કરે છે તો સૌથી પહેલાં આપણે એ જોવાનું છે કે આપણી રિક્વેસ્ટ જનરેટ થઈ રીડની એની પહેલાં કોઈ રાઇટની રિક્વેસ્ટ પરફોર્મ થઈ હતી કે નહીં. જો એવું થયું હશે તો એ પર્ટિક્યુલર ડેટા આઇટમ સેટ્સ ઓર રાઇટ થઈ જશે બિકોઝ રીડ રિક્વેસ્ટ થયા પછી આપણે રાઇટ પરફોર્મ કરવાનું છે. રાઇટ મીન્સ કંઈક મોડિફિકેશન્સ ડેટામાં કરવાનું છે. જો એવું થતું હશે તો રીડ ઓપરેશન રિજેક્ટ થશે બિકોઝ રાઇટ થયા પહેલાં આપણે એ ડેટા સેટને રીડ કરીએ છીએ. મીન્સ ડેટા હજી કમિટેડ અથવા તો સેવ નથી થયો અને એ પહેલાં આપણે પર્ટિક્યુલર ડેટા આઇટમ સેટ્સને રીડ કરીએ છીએ તો એ પર્ટિક્યુલર રીડ રિક્વેસ્ટ રિજેક્ટ થઈ જશે અને ટીઆઈ રોલબેક થશે અનટિલ જ્યાં સુધી ટ્રાન્ઝેક્શન સ્ટાર્ટ નથી થયું ત્યાં સુધી મીન્સ બિગિનિંગ ઓફ ટ્રાન્ઝેક્શન સુધી. સેકન્ડ કેસ, if TI is greater than or equal to W timestamp, then the read operation is executed and R timestamp is set to the maximum of R timestamp and TS. What was the second case? જો TS, a particular schedule of transactions TI, એ જે રીડ રિક્વેસ્ટ ડિફાઇન કરી છે એનો ટાઈમસ્ટેમ્પ રાઇટ ટાઈમસ્ટેમ્પ કરતાં વધારે હશે અથવા તો સેમ હશે. લાઈક હું એક્ઝામ્પલ આપી દઉં કે રાઇટ ટાઈમસ્ટેમ્પ આપણે ડિફાઇન કર્યો છે 10:15 AM. હવે તમારી રીડ રિક્વેસ્ટ જનરેટ થાય છે અને તમે એને ટાઈમસ્ટેમ્પ ડિફાઇન કરો છો 10:16 AM. તો એ ગ્રેટર દેન થયું રાઇટ કરતાં. એનો મિનિંગ એવો છે કે રાઇટ ટાઈમસ્ટેમ્પ કમ્પ્લીટ થઈ ગયો છે અને હવે તમે રીડ ટાઈમસ્ટેમ્પ ડિફાઇન કરો છો તો એ પર્ટિક્યુલર શિડ્યુલની અંદર પર્ટિક્યુલર ટાઈમ સ્લોટની અંદર એ રીડ રિક્વેસ્ટ પરફોર્મ થશે અને રીડ કરવા માટે જેટલો પણ ટાઈમ લાગશે એ એઝ એ આર ટાઈમ સ્ટેમ્પ ડિફાઇન થશે concept of queue. So it is the thing which we are performing based on a read request issue. Now we just go to the suppose the transactions TI issued a write request. પહેલો કેસ એવો જોયો કે જો રીડ રિક્વેસ્ટ પરફોર્મ થાય તો કઈ ટુ ડિફરન્ટ કન્ડિશન્સ આપણે સેટિસ્ફાઈ કરવાની છે. હવે સેકન્ડ ચેક કરીએ કે જો રાઇટ રિક્વેસ્ટ એક્ઝિક્યુટ થાય છે તો વોટ આર ધ થ્રી ડિફરન્ટ કન્ડિશન્સ. Same way which we are studying in a previous one. If a TS TI less than R timestamp, then the value of Q, that is TI is proceeding, was needed previously and the system assumed that the value would never be produced. Hence the system reject write operation and roll back TI back. ફરી વખત સેમ કન્ડિશન્સ ડિફાઇન કરી દઉં છું. તમારું નવું જે શિડ્યુલ્સ TI છે એનો ટાઈમ સ્ટેમ્પ એટલે કે ઇસ્યુ ટાઈમ સ્ટેમ્પ જે તમે નવો ડિફાઇન કરવાનો છો એ તમારા રાઇટ ટાઈમ સ્ટેમ્પ કરતાં વધારે હશે તો તમારી રાઇટની રિક્વેસ્ટ રિજેક્ટ થઈ જશે બિકોઝ હજી તમે ડેટા રીડ પરફોર્મ નથી કર્યો અને તમે રાઇટ ઓપરેશન્સ પરફોર્મ કરવા માગો છો. તો પહેલાં તમારે સૌથી પહેલાં રીડ પરફોર્મ કરવું પડશે. જો રીડ કરશો એનો મિનિંગ કે ફાઇનલ તમને અપડેટેડ ડેટા છે એ રીડ કર્યો છે પછી તમે એમાં કંઈક મોડિફિકેશન્સ કરવા જશો. જો ડાયરેક્ટલી તમે રાઇટની રિક્વેસ્ટ પરફોર્મ કરશો રીડ પરફોર્મ થયા પહેલાં તો એ ડાયરેક્ટલી રિજેક્ટ થઈ જશે. એવું શું કામ કરવું પડે? કેમ કે તમને ફાઇનલ અપડેટેડ વેલ્યુ નહીં મળે. સો ઇટ ઇઝ મસ્ટ બી ધેર યુ મસ્ટ બી પરફોર્મ રીડ રિક્વેસ્ટ બિફોર ધ રાઇટ. વોટ વોઝ ધ સેકન્ડ કેસ? If the TS is less than write timestamp, then TI is attempting to write an obstinate value of Q. Hence the system reject this write operation and rollback of TI. Similar way, if a transactions TI issue write operations on a queue and on the before time, if someone performing some another transactions like a TJ performing a write operations on a queue, then the request also be rejected because two write operations are not performing on the same time on a single data item sets. It is the most important conditions you must remember on that if you are performing a write operations on a single data item set until it's not completed, some another transactions never be executed any operations on this particular data item. What was the third thing? Otherwise the system execute the write operation and set W timestamp Q to TS TI. Means જો આ બે કન્ડિશન્સ બેમાંથી એક પણ સેટિસ્ફાઈડ નથી થતી તો તમે હવે પછીની જેટલી પણ અવેલેબલ કન્ડિશન્સ છે એ બધી જ કન્ડિશન્સમાં રાઇટ એક્ઝિક્યુટ કરાવી શકો છો અને એ જેટલો પણ ટાઈમ લાગે છે એ મેક્સિમમ ટાઈમ W ટાઈમ સ્ટેમ્પ તરીકે ડિફાઇન કરી શકો છો.
ઘણું બધું કન્ફ્યુઝન હશે આ પર્ટિક્યુલર પોઈન્ટ્સમાં, આ પર્ટિક્યુલર કન્ડિશન્સમાં, બટ એક વખત આ વિડીયો શાંતિથી સાંભળજો અને ટ્રાય કરજો what we are discussing with help of example, or what I will explain to you that what are the different conditions and how they are executing. If you are listening and see the exact meaning about a read and write request, then it is very easy to understand timestamp based ordering protocol. If a transaction TI is rolled by the concurrency control scheme, the system assign it a new timestamp and restart it. As our starting first lecture of a transaction processing unit number 7, we have defined different 5 state of transactions, and there are the two different things. If a transaction will be always start with the active state, then they are going, if they are committed a partially committed transactions, or they are maybe going to the fail state. Means there are the two different concept. After active state they are going maybe a partial committed or maybe a aborted. After partial committed, if transaction is successful completed, then it's going to the committed phase, and if there are some issue or maybe aborted, then it should be going to the fail state. So the last line suggests that if a TI is rollback by the concurrency control scheme, is any technical issue or maybe a human errors maybe happen within a particular transaction, then system define a new timestamp, or make it says that it is start with the beginning of active state. Means your timestamp start with the 0. Now last thing which we are discussing today's video lecture is that advantage and disadvantage of timestamp based protocol. First advantage we will see, this protocol ensures a conflict serializability, because now we know that what are the conflict serializability and how we can remove it with help of timestamp base. As a conflict operation, so in the first advantage we can say is that a particular protocol ensures that, or we can say timestamp based protocol ensures that it is a conflict serializability. As a conflict operations are processed in ordering two timestamp on a operations, because we now clear about what are the timestamp and how we provide a timestamp on a conflict serializability. Second case ensures that it is a free from the deadlock, because now we know that what is the requirement of deadlock and what is the importance to remove a deadlock on a particular serializability schedule, and it is provide a better advantage compared with the locking based protocol. What are the disadvantage? Starvation is possible for long transaction if a short transactions conflict with it causes the restoring to off log transactions and again and again. What is the starvation? Starvation is nothing but one kind of conditions through which another request will be never executed before first condition is executed. Means if some of the transaction is very long and the timestamp is defined on a particular long time, then all the short period of time transaction is waiting until a first long transaction is executed completely. Means આપણે એવું કહી શકીએ કે જો કોઈ એક ટ્રાન્ઝેક્શન્સને 30 મિનિટ લાગે છે, તો એ જ્યાં સુધી પર્ટિક્યુલર 30 મિનિટનો ટાઈમ સ્લોટ કમ્પ્લીટ નહીં થાય ત્યાં સુધીના બધા જ ટ્રાન્ઝેક્શન્સને વેઇટ કરવો પડશે, ભલે ટ્રાન્ઝેક્શન્સને 30 મિનિટ કરતાં ઓછો ટાઈમ લાગશે, because we are studying a lots of condition ago. In a previous slide there are the read request issue and a write request issue. So it is one of the problem which we are facing on concept of timestamp based protocol. So guys, it is the way which we are discussing a different concept about different types of two-phase locking, and at the end of the lecture we will study a timestamp based. Second disadvantage, it may not give a recoverable schedule, because if some of the transaction is failed, then we can't recover till before the transaction is executed, because we are studying a timestamp based protocol. Timestamp based protocol માં એક પ્રોબ્લેમ છે કે જો ઇન બિટવીન ટ્રાન્ઝેક્શન્સ ફેલ થઈ જાય છે તો આપણે કોઈ ટ્રાન્ઝેક્શન્સને રિકવર નહીં કરી શકીએ, બીકોઝ આપણે ઓલરેડી ટાઈમ્સ ડિફાઇન કરેલો છે, એ પર્ટિક્યુલર ટાઈમ્સ ડિફાઇન થયેલો છે. જો ઇન બિટવીન ટાઈમમાં કાંઈ એક્ઝિક્યુશન્સ પરફોર્મ થાય છે તો આપણે પ્રીવિયસ ટ્રાન્ઝેક્શન્સને રિટ્રાઈવ નથી કરી શકતા, બીકોઝ રીડ રિક્વેસ્ટ અને રાઇટ રિક્વેસ્ટ પરફોર્મ થવા માટે એક પર્ટિક્યુલર સ્લોટ ડિફાઇન થયેલો છે, એ સ્લોટની અંદર જ આપણે એ વસ્તુ પરફોર્મ કરવાની છે.
જો એ પરફોર્મ નથી થતી તો આપણે પ્રીવિયસ ટ્રાન્ઝેક્શન્સને રિકોલ નહીં કરાવી શકીએ. સો ઇટ ઇઝ વન ઓફ ધ ડિસએડવાન્ટેજ which we are studying in a timestamp protocol. I hope you are clear about a different phase of two-phase locking and timestamp based protocol. I hope you are enjoying my video lecture series. Thank you so much.